ပင်လုံစာချုပ်ကိစ္စကို ကျွန်တော် တခွန်းကိုးကားပြီး ပြောချင်တယ်။ ပင်လုံစာချုပ်ကို ချုပ်ပြီးမှ ဘာကြောင့် ကတိမတည်သလဲ။ ပင်လုံစာချုပ် ချုပ်တဲ့အချိန်မှာ သူလည်း အင်္ဂလိပ်ကျွန်၊ ကိုယ်လည်း အင်္ဂလိပ်ကျွန်ဖြစ်နေတဲ့ တန်းတူအခြေအနေ။ အဲ့ဒီအခြေအနေမှာတော့ တန်းတူရေတူဆိုတဲ့ စကားတွေကို မိုးမော့အောင်ပြောပြီးမှ သဘောတူခဲ့ကြတယ်။ Okay, si cun AA Buchot Htun Min Naing Yakhain timi kong hi tlawmpal kan vun zoh hna lai. Hi Yakhain le AA le Buchot Htun Min Naing hi ṭhen awk a ṭha lo. A pathum in aa khat ti tluk in chim awk ṭha. A ruang cu AA derhtu cu Buchot Htun Min Naing a si. Hi Yakhain he pehtlai in nikum kum hmasa fak lak in ka chim cang. A ruang cu Laimi nih a hlei le hluak tuk in biachim holhrel a thiam ruangah Buchot Htun Min Naing kan uar tuk i Yakhain le Lungthlitum he pehtlai in Kawl le Yakhain ral ning in siseh ka chimmi um cang. Theih ṭhan na duh si cun a thar ka rak chim te lai. AA timi hi 2009 April ni 10 ah Buchot Htun Min Naing le Dr. Nyo Htun Aung nih KIO, KIA sakhan a simi Laiza ah minung 26 hrawng an rak derhmi si. 30 in kan dirh lo. 2015 ahcun ULA timi kha an dirh ṭhan i 2018 hrawng ah khan cun minung 4000 hrawng an nei cang, ralkap 4000 hrawng an nei cang ti si. I ULA AA aukaṭha cu Bu Cheuh Htun Myit Naing a si. ULA AA a dunyi cu Dr. Ngu Htun Aung a si. Hi khatiang kha Yakhain le AA le Bu Cheuh Htun Myit Naing kong siseh law. Ci cun Yakhain pawl cu siangpahrang he ba he ngia he um ti Laimi a thin thi tukmi pawl ta chim ka duhmi cu Mirang pawl Kawlram ah an ruk luh hlan ah English Myanmar Sitpuai timi a um hlan ah hin Kawl nih Yakhain hi an tuk hna i an siangpahrang he Kawl nih Yakhain hi an lak. Yakhain ram hi Kawl hi an Kawl nih an tei hna. 1784 ah Kawl nih Yakhain hi a tuk i a tei i a lak. Cu dih hnuah Kawl nih Yakhain a lak dih hnuah Mirang an rak lut i Mirang nih Kawl kha an tuk i an lak. Mah hin Laimi tah kan i tel naisai rih lo. Yakhain Kawl Laimi kong a chim lo. Kawl nih 1784 Yakhain a tuk i a lak. Cu dih hnuah Mirang nih Kawl a tuk i a lak. Bama Kungbawng Minset timi nih 1826 ah Yakhain ram kha Mirang a pek. Kawlram he Yakhain ram he Mirang a pek. A ruang cu Mirang nih an rak Kawl kha an tei. An rak tei tik a ram a pek pinah Yakhain ram kha a pek chih. Cu ruangah Kawl nih Yakhain a tuk, Mirang nih Kawl a tuk. Mah hin Laimi cu kan phan ni ma bal. Cucu i kum 100 hrawng a va rauh hnu ah Laitlang kha Mirang nih kan tuk i Laitlang kha Mirang nih a rak lak i 1806 ah a si. Cucu Mirang nih Kawlram a lak dih hnu, Kawl le Yakhain an i tuk dih hnu kum 100 hrawng hnu ah khin a va si. 1806 ah Chin Hill timi kha a si i cu hmun ahcun kanmah a chaklei Myopai lawng a si, Tawngpai um rih lo, Palawa um rih lo. I cu dih hnu i kum 9 kum 10 hnu ah a dang tein Titat Sisinyi in Mirang pawl an lut ṭhan i Tawngpai lei Palawa khan tuk an si. Ṭawngpai lei hi miralṭha an si. Kawlram chung tuanbia tiang zongah Taichawn, Matupi, Wantumaw ah Kasakun kan ti cun mindat minthang le ralṭha an si. Myopan a lak dih hnu kum 10 Titan Sisinyi Yakhain Tainhyang Data in an kai i Arakan Hill State timi kha makhan aa thawkmi si. Ka chim duhmi cu Kawl nih Yakhain a lak. Mirang nih Kawl a lak. Cu ruangah kanmah cu zeitik hmanh ah Kawl nih a kan uk a kan pen bal lo. Inn lungsa cheuh ah Kachin le Sian le Chin cu kanmah tein kan thu. Mah ca cun naite ah ramkhel thiamsang kan pa kan u a simi Salai Bawi fiang taktak in fak taktak in ngun le Yakhain cu a tongh hna. Ngun le Yakhain zong tlangcungmi ciocio kan si caah dawtnak kan chimh hna. Laimi ka si caah vai ka chimmi a fah deuh ahcun tiah bia zong aa deih i nanmah cu Pinlung sacheu min nan thut lonak a ruang cu nanmah cu Kawl colony nan si. Colony timi cu sal kha si. Sal nih Federal a la kho lo, a ngah kho lo. Cu ruangah cun nan ram le nan miphun caah doh ve u, rak kan bawm u kan in ti hna lo. Sal nih cun federal a la kho lo. Sal nih cun a luatnak caah independent a lak hmasa ding si ti tiang zong fak taktak in a ti. Hi ka chim duhmi cu hi kong he pehpar in zei ruang ah dah AA kong peng hi ka chim ti cun pumpak huatnak um lo, miphun huatnak um lo sinain tuanbia kal ning ah AA nakin Laimi hi Kawl zong nih a kan uk lomi tuanbia ṭha a ngei vemi kan si ko timi kha theihter langhter ka duh pinah zapi tam tuk nih bu cheuhṭun mit hna hi lei le tuak tuk in cawisan le uar phun hlei mi a si ruangah hin uar kholo ka ti lo asinain khakha kan uar zongah khikhi kan uarnak kha minung pakhat uarnak kha chim kan duh tikah a dang kha thlakpiak i kanmah Lai hruaitu pawl tu thlakpiak hei ti phun bantuk a hmangmi zong kan um. Miphun dang a hleihluak in upatnak a ṭhintinak kan nei. Cu ruangah zapi nih kan theihfian khawh nakhnga ka video hramthawk kan theih bantukin Muchio Ṭuimin na a hmurka te hna kan vun ngaih tikah Pinlung Sacheu zong aa tel bantuk a fiang lai ti ka zumh. A herh cun ne ka peh te lai i Pinlung Sacheu he pehtlai in Bucho Aung San nih independent a lak tikah independent cengya satan men that hlan ah a thi i Pinlung Sacheu kan tan nok pawl caan ka ngeih si le.